السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدت لكم بعد غياب طويل وبفيديو. اليوم لن أتحدث عن أي أكلة أو أي وجبة. فيديو اليوم سيكون عن سهرة كانت يوم 5 سبتمبر 2020. نظمت جمعية أرموند سهرة فنية مغربية كان من ضمنها فنانين مغاربة مقيمين ببلجيكا وهولندا. كانت هذه أول سهرة في مدينة لياج بعد الحجر الصحي، وقد التزم الجميع من منظمين ومدعوين باحترام المسافة الاجتماعية ووضع الكمامات عند التنقل داخل القاعة لحد من هذا الوباء الذي نتمنى من الله أن يرفعه عنا وعنكم إن شاء الله يا رب. وقد مرت هذه السهرة في جو عائلي وممتع، واستفاد منها المدعوين من مغاربة وبلجيكيين بوجبة عشاء يحبها الجميع وهي الكسكس المغربي. فشكرا لجمعية أرموند على إغناء الحقل الفني والثقافي في مدينة لياج بإحيائها لعدة سهرات فنية التي شارك فيها فنانين مشهورين كسعيدة شرف والدوزي ومحمد الغاوي والحاج يونس ومجد اليحيوي وسعيد مسكير ومراد مجود والعديد من المغنيين آخرين. وفي العروض المسرحية فرقة محمد الجم وملك العمري وفرقة عبد الرحيم المنياري وبشرى أهريش وسعاد خوي وعدة فنانين آخرين كذلك، التي كانت مدعمة من طرف وزارة الثقافة المغربية. فكانت هذه الجمعية صلة وصل بين المغاربة المقيمين ببلجيكا ووزارة الثقافة المغربية، وكل هذا لترسيخ الثقافة والفن المغربي لدى الجالية المغربية المقيمة ببلجيكا لتظل لغتنا وعاداتنا وتقاليدنا مرتبطة ببناء الجالية المغربية بالمهجر. وفي القريب إن شاء الله تنوي هذه الجمعية إحياء سهرة فنية كبرى بمناسبة عيد المسيرة الخضراء يوم السبت 7 نوفمبر 2020. فتابعوا صفحة هذه الجمعية لتقربكم من جميع العروض المنظمة. فمرحبا بكم جميعا، والآن أترككم مع روبورتاج من السهرة الماضية وفرجة ممتعة. انا اللي عطيته شعري تخبلوا ليا زوج مكان ليا الفتى ليا زوج مكان ليا واش دول صبيت عليني من ويت فلافور ونصطادية انا من ويت فلافور هو الصبية صاحب مكان ليا دويا الناس عليه زوج مكان ليا واش دويا الناس Ce samedi 5 septembre 2020, à l'espace Georges Truffaut à Liège, les deux ASBL, Armande et ACS Horizon, ont co-organisé une grande soirée familiale où communautés marocaines et belges se sont rencontrées autour d'un bon souper et dans une ambiance musicale de qualité. L'événement était une première à Liège après le déconfinement. Un défi pour les deux associations qui ont dû suivre des règles de sécurité mises en place par le gouvernement belge dans le but de freiner la propagation du coronavirus sur le territoire. Le nombre maximum de participants était de 100 personnes et le port du masque obligatoire ainsi que la distanciation sociale et le listing des contacts en plus de la désinfection permanente des mains à l'aide de gel hydroalcoolique mis à disposition par les organisateurs. Des gestes qui ont fait la priorité de tous pour que cette soirée soit une réussite.
Au-delà de la patience, le domaine de l'événementiel fait l'état de l'urgence de la crise du coronavirus. Ce fichu virus peut ne jamais disparaître totalement. Il est l'heure d'apprendre à vivre avec ce virus. C'est pour ça que les deux associations ont collaboré ensemble et ont organisé cette soirée orientale pour essayer de pallier à cette situation et relancer la machine du spectacle vivant à Liège. Et ceci grâce au plan progressif donné par le gouvernement qui nous a donné un parfum d'espoir. Et bien sûr, nous avons rassuré les participants ainsi que les membres des deux associations et les invités en communiquant les dispositifs particuliers afin que cet événement se déroule avec les meilleures conditions d'hygiène et de sécurité. Une joie immense, celle qui a marqué toutes les étapes de cet événement qui s'est voulu exceptionnel, malgré les circonstances actuelles. D'un côté, les invités qui ont passé un moment inoubliable après un long confinement et d'un autre côté, des artistes qui ont vécu un moment de retrouvailles avec le public après une longue absence et une attente interminable. Il nous a fait l'honneur de nous accompagner sur cet événement. Et je tiens aussi à adresser un grand merci à ces deux associations. Après une longue absence due au confinement, bien sûr, pour limiter la propagation du coronavirus, nous voici aujourd'hui sur scène, contents de retrouver la foule. Le public liégeois était au rendez-vous dans cet grandiose événement. Bien sûr, je suis content aussi pour l'organisation. Tout s'est bien passé. Les règles de sécurité mises en place, bien sûr, étaient toutes respectées. Tout le monde avait son masque, tout le monde respectait la distanciation sociale. Bien sûr, chose obligatoire pour essayer de dépasser cette crise. هي اليوم ولأول مرة نحضر سهرة في مدينة لياج والصراحة ضلاش نقول يعني برافو لهم لأنهم قاموا أو قدروا ينظموا هذه الحفلة هذه ولا هذه السهرة هذه من بعد هذا الشيء اللي دوزنا راه العالم كله عارف شنو دوزنا هذا يعني هذه الشهور هذه كنا محتاجين هذا النوع ديال السهرات ومحتاجين أن نتلاقاو مع الأحبة ديالنا ومع الأصدقاء ديالنا ونفرحوا شوية ونساو شوية ديال الهم وفريمون سي مانيفيك ميرسي بوكو. احنا جد سعداء بهذا اللقاء اليوم اللي تجمعنا فيه كاملين الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج والناس ديال بلجيكا والناس كاملين اللي جاوا عندنا من جميع انحاء العالم من المانيا من هولندا. كنفتخروا بهذا الحفل ونتمنى ان شاء الله يزيد يتكرر. واش غنقول لكم انا جيت سعيده. Un événement de qualité qui a réuni une centaine de personnes de différentes origines et cultures autour d'un bon repas et dans une ambiance musicale de qualité, dans le respect optimal des règles de sécurité mises en place pour limiter la propagation du Covid-19. Une réussite qui a fait le bonheur des deux associations, Armande et ACS Horizon, qui ont prouvé de leur côté qu'elles étaient capables de relever de tels défis. De Liège, pour Ma Belle Inter TV, Mahmoud Lamrani et Ali Khsina.